Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Supapag, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva de Jay. Adda ka di ditoy? Manong Jack, sika ka dingag paiso. Eva? Adda ka ditoy? Anya ti imayam ditoy? Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Uwan, Eva. Kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presinto da tita Carla. Iso nga may kami dito'y. Taka sa ume dagiti empleyado, mabaliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack. Timbagak anak gidagusak idi inikatdak iti restaurant ang nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak, nagtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak matanti. Jack amo dito'y gayam ti pasdag apagtrab-trabahuan na. Italaang ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie. Noanya ti kabailan na nga ramidan. Iso ti maitad kan kwa na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpas ta kasarita dagiti staff. Ayabak sa, auntie. May mayat no mangag namat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimbag-abigat tayo amin nga empleyado dito'y apasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani tita Carla ti akin ko ay ti daytoy apasdag. No di kat toy no mo. Adan ijay presento ni tita Carla. Saan nyo gayam nga amo at ipudno amang tawid dito'y apasdag? Kandagiti daddo mapay a negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia. Gusto ko yung. Saan na ni Madam Carla? Dayta ti pudno. Sapay ko ma. Tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko ti pagtrabtrabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayim tayo. Kas edi adak iti balayo, Manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti busko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan, Manong Jack? Sikapay lang ti kapat ganiti biyag ko. Ta edi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpudno apan nangipatag nga awan kondisyon na. Nga oray nanumo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan nangipatag. Ngam ti anyaman na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, tipudno apan nangipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manak ko? Ni gayam Eva ti akin ko iti pasdag a pagtrabtrabahwak nanang. Anya, ni Eva? Apay nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken ko ana. No na nga tumut gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim. Kat marigrigat tayo laeng mo't. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunamsamot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken ko ana anak karwari tinang ipupukan dakin ko ana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang.
Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupukken ko na. Imbag ta idi kulong dakat na ilamang na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte. Masentensyaan dangatan, attorney? Masigurado tayta. Dakkel ti ebidensya kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko attorney. Pati ti pan naka-transfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumutan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din ang mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramitan ta. Talaga mabalod tan. Agbalinta abalod nga agnanayon. Gapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaiso ti ko na ni Eva. Anadano nan ti panagpuluta. Uray kasano ti panagbabawi ta ita. Saanon ang may babawi ti sentensya ta mabalod? Dayto yan tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga ta ti biyagtan iti pagbaludan. Agyaman ak unay kan ka, auntie. Nang runa ka ni Apo Diyos, nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo, nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asika ti agnumara. Saan kat adagiti na isabsab itlaang at tao. Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom kaanakan. Mabalin ka di, amapanta ije balay dagiti nang tulong kanyak, auntie. Sa dino ka di dayjay. Iti igid ti syudad, auntie. Ije bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak diti balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam ada nga min ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta ka day, ma'am. Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalod. Urekes ka sano. Imbagam tipudno anapasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman nak tadinak impabalod, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbalin a witness. Oh, umanay mat siguron apang rugyam day tagatad. Mabalin mo ti mangrugi iti basit a negosyo. No apaya nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakit din tanasingpat ni Ma'am Eva. Inikanak pa ti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may katagbalbali wakaon. Aglako aklangan ni ti kumpor may, di purok may. Unay mo't gaya man dito aselda. Mano kami nga da iti may sa akwarto. Agid na ti dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin nalis kami. Inakaagto ka iji suli. Sang kakita dakdag iti padak abalod. Imbag no di dakdang landag ito'y. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kungkunada supapak ti kinaagom.
Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpadamot ti day of you. Saan kayo asimrek itang nga aldaw? At nangamin aramidag iti garden ko, nanang. Aglabak matita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingka man kita en Julie anak ko. Sige, nanang. Asino ka... Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyang pay laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga pagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo, ah? Anusan nyo, ah? Takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kabsat. Lourdes Laptan. Kaya't ko tagyaman ka na kayo, tapinasang bayo ti kanakak. Idi awan pakidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kabsat. Kaya't da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasano nga ito'y balay me, kabsat? Mabalin nyo lata ti umay pumasyar dito iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Inga tumi ti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadagiti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agdudo mga opisina. Agdudo mga opisina? Ay, saan ka di amay-may sa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti daddo mapay apasdag, kabsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan yu ija balay ko. Tapno saan kayon amarigatan amagna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbati akon at ito'y balay basang. Saan mabalin nga agbati kayong agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan. Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, ta swelduan kayo. Ay ikwa, panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den, ijay balayaw. Da kayo timbilang ko a pamilyak, tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, ta umay kayon ija balay ko, nana. Pangaasim, tas ika kumati mga lukoy ka ni nana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kaya tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtaangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami ngamin na makipulapol kada kayo ababak nang. Apayakas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ija balayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di na kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. No mapanak iti daddo maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan, idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva.
Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mga la iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduana diti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Katso papakan tayo umutday ta kinasayaat na. Babaen iti panagserbi tayo asi pupudno. Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakastay di? Pampanunutek lang ti kinadaksang gasat ko. Apay ko maadak sang gasat ka ako nam. Arda kayat ko agaw atin. Ngem ore kasanok asukdalan, jak pulos masukdal. Amin na kaya tagunodan. Kasapulan titured amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot, kasano kuma magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apan ang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano amaamuam nga damot panagayat kan ka ti babae, no di mo mat ibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palang. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko day nga ibagam. Ngam, apay nga italangmat nga ibagam. At paiso. Di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, tanakabalo ng dagiti na agom at tao. Awan tuban, iti ayan-ayat ta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo italawas na pauwan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basi. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.